Guwahati raikom saikhi atum pen puthot ke-ongdung Burmese supari kenep pon thulong. Dhoni Rongpi kangbodet pen kelongledet ajok api apo atum pen KAAC aphan kerap kachohang. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arju pon ik tha. Khatkhati Police Station keparlo Khatkhati SBI athengno along kaike ason naka checking kepado pon bom apor ahut ihum a truck number PB 65 AX 7441 ita nangthapsi pachini pon peji aphan pura ke-ongdung Burmese supari puthot raikom saikhi atum kenep pon thulong. Sonsi labangso Burmese supari Dimapur pen vansi Bokajan anat keponji aphansi bor-i ponlo. Bonta Khatkhati raikom saikhi atum keton kelang kepangchim-o ajoksi nepdun thulong cheklo. Kachingnang chek atum amen Pritam Singh asopo Amrinder Singh, arong Khabra, PS Singh, Bhagwatpur, District Rupnagar, Punjab lapen inut abang amen lake Kulwinder Singh asopo Manoj Singh, arong Garolia, PS Bagri Dathana, District Fatehgarh Sahib, Punjab asor pusi pangthek pon. Non amat do-an Burmese supari mate kove akreng bags 78 Khatkhati raikom saikhi atumsi chepari deng ponlo. Lapen bangso Burmese supari mate kove akreng kadokave pangrumpet 5066.28 kg lapen hithi along ador lakh 15 sose doji puta raikom saikhi atum pen than pon. Kachingnang chek atum aphan aron ateng pen lamhoi pabon ponsi hem kangsam thap pon thotlo puta raikom saikhi atum pen than pachini pon. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, Birta Live. Joike ahut kacherap mute keduk kesung ahut kacherap ning ingsam mo. Pini niphai 9 arni Phuloni constituency mate Uttar Borbil Loringthepi outpost keparlo Tarabasa Sukum Tokbi arong amekar Kangbura Rongpi lapen Kajok Beypi asopo Dunpli Dhoni Rongpi pu abang mate kavedet kedukdet ajok Bangalore an kachongdat damji aphan hem pen penang arni pen barplotlo. Bonta train pen kedam bom ahut tomon langno kepholok ajok pamanghudet amat train pen chonphit amat ajirpo atum pen chekakdak. Bonta bangso lam arjulong pen Bangalore along KSA atum ri pen longlo. Lapen aphi koson pen kosonne hongdam lang pu amat kathuphit amat Dhoni Rongpi aphan theklongledetlo. Bangso keriji aphan tangka maha kenangthepik ajok Howraghat MLA Dorsing Ronghang ta kerap pidunlo. Bonta ribom pen longlerek ajok ahem atum ta kematha kesung ason plangdetlo. Lapen kerap adun ason anta keribom amat non abang kadure dokoklo. Lasi Council keja KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan asap bak nangrapdun tha pusi ahem atum pen kachiningri padopon. Lasi rapji pute dak Google Pay number 6003679445 alongle nangpaleji aphan chiningri padopon. Phuloni pen Pinchong Rongpi report. Neli men Kangbura Rongpi, neli rong Sukum Tokbi arong Tarabasa, neli kesung, neli sopo adaklam Dhoni Rongpi, keduk ajoine, kave ajoine. Ha, kerela chongdat dunji pulo, ajirpo atum pen kedam ahut, ebeng an tomon langno cholong ponlo amat. Train pen chonplotlo, ajirpo atum untik chiridunlo, amat ke nepdunlo, longlo, ticket kangtan dam aphi aphan ko kathuye ma latum ta untik rikang amat, train kedam apor nanglitanglo, anke latum abang ke ridun un-e amat, la, latum damrutlo, la neli sopo aphan ke tekang buplo. Amat aphi hala neli sopo aphan ke bang katap katpu damtap dampru ma bang police atum longlo. Ha ke aji thok ame kadokave ahut longponlo hospital pon. Si police atum si bang lang kadokave lo. Lasi ladak pen nelitum hin pen khobor che-en bang nang-enpilo. Lasi hala KSA pu atum aphan pen chiningri nangkiri dak do pusi chiningrilo. Amat la KSA atum aphan chiningri pen la alangtum aphan la Sir Dorsing Ronghang along chiningri. Amatsi alangli un-an bor-i nangbor-idunsi nangrapdunlo. Lasi nelitum le laso poisa neli deng, le kedeng kalilo alangphan, sir aphan chiningrisi. Ate halatum aphone number enra. Halatum along le poisa pothai noi pu pothailo. Anke lahai apoisa pen untik rilo. Anke non anta oso longle, anke la kiri dam atum la KSA pu atum ta amen Munthi Rongpi, lapen Malong Tisso pu amen. Sitame la alangtum unang bor-ilo non ke apoisa ta ke-iklo, un-an nangrapdunlo sitame non poisa kave ajoine lasi ilitum council kachari CEM sir pini netum aphan bidi sore kachiri vangdeng nanglerok le. Pini abidi ne kerapji aphan pu lasi neli choningri, kachoningriji pu. Lasi un-an nanglitum council pen kelang kachari atum ke keduk kelak kave keboi atum aphan ke kerap kelang nanglitum kanghon kajinso kelang thek atum lasi neliphan ta un-an ne rapji ma pusi kachoningri.